Zoo siab tso lub tshiab rau kuv txhua lub sij hawm nawb. Kuv muaj kev zoo siab yog vim dab tsi? Yog koj xav caum koj txoj kev npau suav kom koj nyob tau luag ntxhi, thov caw koj los nrog kuv tau na yom. Txhua tsav txhua yam peb muaj, yog peb yuav tsum rau siab khwv peb thiaj li muaj nawb. Kev ua lag luam ntawm koj tus kheej, yog koj xav kom koj muaj yeej koj nyob tau luag ntxhi, yuav tsum siv zog ntawm koj lub dag lub zog. Txawm yuav khwv npaum cas, yuav sab koj npaum cas los yog yus txoj hauj lwm yus xav tau nawb. Kuv yog ib tug niam tsev txom txom nyem xwb, tab sis kuv hloov tau kuv lub neej mus lawm ib tsuas. Kuv coj tau kuv tus kheej kuv tsev neeg mus lawm ib tsuas, ua rau kuv zoo siab twj ywm hais tias yog kuv txoj kev lag luam pab tau kuv. Zoo siab tau txais txhua tus, txais koj los koom kuv tau nawb.